Muoz-doic gorx-youz aac, ziex dauh mv gorngv yiem haaix, lauh haic mv duqv mingh mbatc mbiauz, ih hnoi mingh mbatc se duqv deix nyei, duqv deix nyei oc. Yie corc guangc biaa juqv dauh nyei aqv. Mbiauz dorn faix deix yie guangc deix yie mv longc. Janx nyei เดือน 10 วันที่ 31, 2024 ih hnoi oc. Lauh aqv, bieqc เดือน 11 aqv. Lorz zuqc mv gaengh daic. Ok nyei. Lauh haic mv duqv mingh mbatc aqv. Daaih se yie nyanc mbiauz sen oc. Yie zoux deix mbiauz sen zuov jienv bun auv nyanc. Gaax, lauh haic mv duqv nyanc aqv. Duqv nyanc mbiauz sen mbiauz lapv aqv. Muoz-doic mangc mangc yie zorqv mbiauz bun lomh miuv nyanc, lomh miuv nyanc fai nyanc oc. Lomh miuv nyanc mbiauz fai nyanc fai, dorn hnomv dorn hnomv hnomv naaic. Lomh miuv nyanc mbiauz. Hei, lomh miuv nyanc mbiauz. Lomh miuv yaac maaih, juv yaac maaih. Juv zuov biauv lomh miuv haih zoux nyungc aqv. Mingh mbiec mbiauz nyei oc. Lomh miuv haic hnangv nor, lomh miuv aac. Ok, yie hnyangx buo dauh, buo biei dauh daaih zoux mbiauz sen. Daaih maiv dauh jueiv yaac mv caux yie mbuo nyanc zuangx, yie mbuo i hmuangv ganh nyanc aqv. Mv deix naaiv yie mv gaengh guaix aqv. Yie guaix mv deix. Naaiv yie guaix deix, yietc dauh, i dauh, buo dauh, biei dauh, sungv nyanc hingh loh, biei dauh, biaa dauh, biaa dauh zoux mbiauz lapv. Zorqv deix guaix ziangx nzengc, yie mingh zoux mbiauz lapv. Zuov jienv dangh hmuangx doic zoux gong nzuonx daaih duqv nyanc aqv. Norm jei naaiv guaix mbiauz dapv yaauc haic oc. Nyanc nzengc biaa dauh mbiauz lapv saa camv nyei. Norm jei naaiv yie an nyungc jei naaiv guaix oc. Nyungc jei naaiv se guaix daaih mbiauz jiex yaac mv cuotv, mv njiec mbuo nyei sing oc. Mbuo doic, yie ka'lorng hliangv yaac juangv namx haic haic mv mbienc. Yie yiem biauv, yiem biauv guaix ziangx yie hliangv daaih. Yie hliangv deix biaa dauh ndaangc zoux mbiauz lapv, zoux mbiauz sen. Lauh haic mv duqv nyanc aqv. Ih zanc mv duqv nyanc dangh mbiauz nyei. Duqv hlaax nyei nyieqc. Hlaax lengh lorqc, maaih ih hlaax loh, la'ndienh gauc wuov, daaih mingh mbatc aqv. Mingh i nzunc jiex mbatc domh mbiauz mbatc gau mv duqv liuz daaih mingh janx koi buonv mbopv liuz daaih buonv njaih liuz daaih mingh buonv njaih taux ih zanc aqv. Janx bun longc 25 dauh hnangv nor. Yietc dauh mienh naaic, พอดี yie maiv duqv cauv mangc baac nzuonx daaih yie guangc juqv dauh. Naaiv deix maaih nyei 25 dauh naaiv nor, gorngv yie mv guangc nor, duqv 31 dauh oc. Baac yie daaih gorngv janx daaih hnangv janx daaih mangc nor daaih duqv jiex ndaangc nyei loh. Guaih ziangx gaax naaiv zungv nzengc, hitv daaih zungv nyanc mv nzengc nyei lorqc aqv. Biaa dauh naaiv an nzoih ga'naaiv ndaang nzengc, zorpc nzoih nzengc, daaih maaih nyanc loh. Daaih nyungc deic-bung yie haiz dongh nyungc mbiauz naaiv horpc deix nyei nzuih hnangv. Zoux sen zoux laapv aac, horpc deix nyei nzuih nyei, se maiv nyungc gorngv zueiz jauv naaic yie daaih maiv haiz deix nyungc horpc haic aqv. Haaix dauh buatc gorngv nyungc mbiauz zoux laapv zoux sen gauh kuv nor. Nyanc siang hnangv. Yietv jiex muonz mingh yaac mv kuv, mv oix nyanc aqv. Zoux mbiauz laapv nyei mbiauz, mbiauz laapv, mbiauz sen oc. Haaix nyungc? Njuov? O, yie buatc yie gorngv mv maaih. Zuqc hlo haic, hlipv mbiauz. Nyanc njuov muoz-doic aac, nyei dorn lai zipv ziangx njuov bun yie nyanc aqv. Yie mbuatc mbiauz cuotv daaih biauv daaih. Nyanc njuov. Nyanc njuov yie benx zoux mbiauz laapv. Laangz duqv nyanc mbiauz sen lov, zuqc nzunc mbiauz sen nyanc. Zoux mbiauz sen daaih orqv guoqv hnangv zaang. Yie luoqc nqaai. Mv dauh ba'gaa baeqc, gengh mbuov baeqc nyei. Zoux duqv mbiauz-cun daaih yaac maiv haaix dauh caux nyanc. Naaiv mbuo ziangh gau, gunv zoux gunv gox, gunv zoux gunv lunx aqv. Lunx gau maaih nduqc dauh pong-youv hnangv. Lunx nyei ziangh hoc pong-youv camv daic. Yietv zienh yietv ziouv dorh hiong dix. Mv nzunc naaiv gox daaih maiv maaih ziouv aqv, maiv maaih nyanc aqv. Baac cin daaih zoux loh. Zeiz mbuo oix daaih ninh ganh benx daaih gox aqv. Nyanc yaac mv kuv, hopv yaac mv gaam, gorngv waac yaac mv ndaang aqv. Gorngv waac sieqv yaac mv oix aqv. Zoux gau daaih mbuo maaih nduqc dauh sieqv niaa, gox gau aqv. Daaih maaih dauh sieqv hnamv wuov. Oix zuqc hnamv oc, mbuo dauh sieqv hnamv naaic, oix zuqc hnamv camv-samv nyei oc. Hnamv samv nor, juangv gauh hoc nor, jangx zuqc loh, mbuo muoz-doic aac. Yie jangx ziex nzunc oc, juangv daaih naaiv nor maiv dorngx kaux deix. Maaih mbuo pong-youv doic se yietv bueix jienv nor se maaih zaux yietv cung jienv ninh kaux jienv nor haih jorm nyei oc. Gorngv mbuo mv maaih dauh mbuo pong-youv nor, huin haaix bung yaac hlitv namx wuov, huin bung hlitv namx wuov oc, mangc daaih. Yie gorngv daaih mbuo muangx gaax zeiz fai mv zeiz oc. Mbuo hnangv yie fai mv hnangv, yie naaic yie se hnangv naaic nor. Guangc mv duqv. Yie dauh pong-youv naaic, ninh yaac hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv ninh oc. Hei, ziangx eix. Biaa dauh duqv mbuoqc naaiv hnangv. Dangh zoux sen daaih mangc gaax hnangv nor oc. O yie, jang yie hlitv ziangx liuz nzunc yie zorqv ninh orv daaih baaux cuotv ndopv ganh an. Liuz nor, ninh ndopv naaiv dangh yie dorh mingh, yie mingh ziepc dangh wuonx dangh. Yie wuonx mbueix daaih liuz, zorqv daaih ciouv caux jienv naaiv ninh nyei orv naaiv laapv naaiv. I hmuangv nyei lai hnangv yie, yie mv zuqc nongc jangv morc aqv. Yie nongc buoz, nongc nzuqc bangc yiem zengh, doz dangh liuz ninh ziangx aqv. Gorngv mienh gorngv camv dauh deix nor, longc naaiv doz aqc haic nor, yie maaih norm jangv nor morc yaauc gau, longx dingc aqv, siepv diex. Gaatv nzoih ga'naaiv ndaang nzengc, morc ziangx daaih, daaih ciouv jienv daaih duqv nyanc aqv oc. Naaiv mbuo i hmuangv ganh nyei lai naaiv, mv nzauh heix nyanc, siepv nyei. Yietc dauh nyanc i dauh mbiauz caux nqanx. I hmuangv aac, oix zuqc nyanc taux nzengc, hopv daaih buov yorc. Yaauc, daaih buov yorc ndau yaauc dioux. Tov lomh nzunc, zoux siepv-siepv, zoux ziangx jienv liuz daaih liangv mbiauz. Mbuo muoz-doic mbuo nyanc maiv kaenv nyei fai nyanc aac? Nyanc maiv kaenv nor, la'dorngv wuov. Mbuo mienh oix heuc la'dorngv, janx waac maiv kaenv aac. Mbuo nyanc nyei nor, seix zaangc yie caux zuqc Janx-Lauv, mbuo nyei doic, Janx-Lauv doic, se mv kaac yietc doz nor, kuv haic oc. Ninh mbuo zong fun-ziu daaih, cuotv la'kuqv orng yaac mv haih nyanc nyei, daaih bun guoqv fun-ziu hnangv. Mv dungx zoux fun-ziu mbiaatc zung, zoux ziu mbiaatc zung nyei yaac guoqv maac daaih mbiaatc gau daaih oc. Fun-ziu mv dungx mbiaatc, dorh daaih zoux lai hnangv nor gengh kuv dingc oc, an jienv la'dorngv naaic. Dorh hitv duqv mbiauz daaih zoux ziangx dorh gauh buatc fun daic aqv, buatc fun mv njang deix nor, mangc aqv maaih 5% hnangv. Battery aac, zorqv battery corc jienv liuz. I dauh mienh nyei lai-hnaangx naaiv yie zoux siepv dingc lorqc. Dangh naaiv ziangx duqv nyanc aqv. Yietc binc dorh laapv, yietc binc nyanc, nduov. Janx-Lauv naaic, ninh mbuo zoux daaih torngx torngx wuov, zoux guoqv hnaangx oc. Yie baac torngx zungv yaac haiz jangx mv kuv nor, yie mv nangc zoux torngx, yie zoux mv zuqc nqaai nqaai deix nyei, mv duqv ba'naac torngx aqv. Ziangx aqv. Ziangx aqv, nzunc mbuo naaiv ga'naaiv ndaang daaih, dangh daaih naaiv mba'ndopv mingh wuonh. Nzunc gatv ga'naaiv ndaang aqv. Zoux laapv, zoux sen nyei jauv aqv. Mangc gaax mbuo maaih ziex nyungc ga'naaiv ndaang nyei naaiv oc. Mbuo mangc gaax mbuo maaih deix mienh se nyungc baav ninh mbuo yaac maiv oix, nzengc oix gauh camv lorqc. Oix nyei gauh camv, oix nyei gauh zuqc lorqc. Mangc gaax naaiv maaih ziex nyungc. Naaiv yietc nyungc, yietc nyungc, yietc nyungc, yietc nyungc, yietc nyungc, i nyungc, yietc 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 nyungc oc. Hnamv daaih mbuo muoz-doic haaix dauh yaac gorngv zoux taux nyanc taux orv nyei jauv aqv, mv maaih deix ga'naaiv ndaang nzoih nor, maaih deix gorngv kuv nyei lorqc, maaih deix gorngv kuv, maaih deix gorngv, o, nyungc yie mv oix an, nyungc yie an nyungc hnangv nor. Haaix nyungc yaac binc ga'naaiv ndaang maaih nzoih nzoih aqv, mv baac mv gunv fun-ziu soux nzauv, soux bengc nuov oix zuqc maaih gaux, cingx daaih haih maaih mueiz kuv oc. Yie lorz duqv mbuo naaiv nyungc, ih muonz yie zoux mbiauh sen, yie mbuo i hmuangv nyanc ih muonz naaiv. Nzunc yie zorqv daaih gatv ziangx dapv jienv norm nzormc liuz, zorqv norm nzormc nzueic nyei daaih jouv mbiauh laapv aqv. Yie nyei zeix daaih maaih mbuox naaiv oc. Gorngv muoz-doic haaix dauh dinh hnoi mbuo mangc liuz gorngv, o, meih naaiv katc haaix nyungc mv maaih nor, mbuox yie oc. Mbuox yie, yie laengz zingh meih mbuo, mbuox yie gorngv, o, zengc haaix nyungc an gauh kuv jiex nor wuov, yie mv hiuv. Yie daaih lorz duqv mbuox naaiv nyungc hnangv. Yie yiem yie hiuv daaih, maaih deix sen daaih aengx maaih camv nyungc nyei lorqc, baac yie daaih ih muonz naaic yie an mbuox naaiv hnangv. Yie nyei biauv-hlen lorz haic yie daaih zuangx dungx deix ga'naaiv hnangv oc. Nor buangh jiex nzunc yie gatv ga'ndangv aqv. Gatv ga'ndangv aqv, mbuo mangc yie gatv ga'ndangv. Gatv haaix nyungc ndaangc yiem beiv. Gatv za'nqaang ndaangc, gatv deix si ndaangc. Ok, maaih mbuoqc naaiv nyungc liuz, daaih yie binv nzaeng daaih yie gatv. Mv deix liuz guaengv haaix nor yie liouc jienv daaih yie zouv wuov mbiauz. Yie zouv mbiauz caux jienv wuov loz-laangz biouv. Cuic-sui nor, an deix maiv gaam mbuonv cuic-sui nor liuz aengx zoux deix mbiaatc-mbiaatc nor, auv mv nangc oix nyanc. Yie oix sutv. Zuqc haiz mv baac lorqc nyuoz. Naaiv gaeqv an nzengc aqv. Ov, naaiv gaeqv gau dorngc diuc miev nor. An zingh ga'naaiv mbeux. Yie mv gorngv ninh nyei mbuox bun mbuo muangx oc. Maaih deix gorngv daaih ziex bung mienh yietc dauh gorngv yietc nyungc, baac haaix nyungc hnangv haaix nor yaac baac daaih kuv nyei, daaih ga'naaiv ndaang hnangv oc. Yie laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh. Maaih deix yaac longc sou, maaih deix loc muonc, maaih deix yaac aengx liouc jienv guoqv lapv nor haic, hnangv haaix yaac daaih maaih nyei. Mv deix jauv naaic yie buatc camv haic aqv. Yiem mbuo mv dauh zoux nyanc mv dauh hnangv. Zoux nyanc mv dauh naaiv ninh haih peux duqv ga'naaiv horpc daaih, nyanc liuz daaih mv haih la'kuqv lorqc. Gorngv daaih zoux mv horpc nor, cingx daaih lauh lauh se hiuv duqv gorngv, o, duqv donx lai wuov, nzauh nzaaih sung fai fun-ziu mbiaatc kuv gau nor wuov jangx duqv naaic. Naaiv an samv yaac ziex dangh. Kuv fai mv kuv yaac benx hiuv loh. Mbuo muoz-doic mbuo nyanc. Nyungc ga'naaiv naaiv, maaih mienh yaac gorngv oix gatv sou nyei, maaih mienh yaac gorngv oix gatv muonc nyei. Yie baac mv nangc hiuv yie nor, mv haih gorngv niaa. Gatv sou yaac haiz mv nangc horpc, ninh gatv muonc, gatv ธรรมดา. Maaih mienh gatv duqv bieqc nyei nor, gatv daaih gorngv ngongh orv, diuh nyungc ngongh orv, njaih orv, diuh nyungc nor mbuo nyanc nyiemz nor mbuo gatv sou deix jienv yaac kuv nyei mv bei lorqc. Mbuo an funx nyei mbiauz aqv. Gorngv yie zoux nor yie mv nangc an funx. Yie an nor yie an fun-nqaai, fun-nyiepc wuov, fun wuov nyungc yie mv an. Za'gengh naaic ndiev ninh ndoih naaic mv nangc kuv ndongc mv jiex naaiv duqv mueiz nyei gauh kuv. Naaiv nyungc normh naaiv, yie zorqv daaih nor, bitv bitv nzengc orqc, ninh buatc janx wuov ninh mv nongc naaiv guaengv nor, yie baac mv hiuv duqv. Yie gau yie daaih nongc jienv nyei baac, zuov hoqc hoqc hnamv mienh nor, mv nangc longx. Maaih camv dingc nyei ga'naaiv naaiv yie mbuo ga'sie hiaangx dingc aqv. Hnyangx biouv daaih jouh joux nyei jitv gau duqv. Oix zoux hnyouv yaac mv benx haih zoux aqv. Juqv siec nyungc ga'naaiv ndaang, ziouc fanh siu maaih nyei. Yie jouh aqv. Jouh jienv naaiv liuz yie camv haic nor yie liouh deix, aengx dingh yietc donx mbuo lorqc naaiv, camv gau. Jouh napv loh. Daaih gaux nyei deic-bung zuoqc duqv daaih longc nyungc ga'naaiv oc, mbuo muoz-doic aac, mbuo maaiz nyungc ga'naaiv nyei fai? Duqv an camv zungv yaac mbiaatc gau daaih zanc janx zoux guaiv daaih mbiaatc daaih oc. Mv duqv nyanc mbiorngz sen aqv. Oc, meih mangc gaax maengx singx wuov. 1 hour aqv. Mbiorngz ndopv wuov, yie wuonx daaih hnangv nor daaih liuz yie daaih yie zorqv deix dorng daaih nyormh jienv naaiv. Lapv diex lorqc. Ciangv biaa dauh daaih iqv daaih zoux dorv daaih zoux zuov jienv taux zanc naaiv. Ziangx lorqc. Zoux daaih nyanc sutv sutv nyei, se gaengh kuv nyei, zeiz nor. Yie siang guangc liuz biaa dauh nyei, biaa dauh faix deix wuov, mv nongc aqv. Naaiv ih zanc zorqv daaih an jienv nor liuz, jiu-jiu liuz zuoqc. Daaih zorqv deix wuov ba'ziu, gaengh an ba'ziu, an mbuo ba'ziu zuqc baac mbiaatc. Hello, muoz-doic aac, ih muonz naaiv zoux banh zeic, dongh banh zeic, zoux geh mingh mbatc duqv daaih yaac gengh duqv daaih nyanc aqv. Wuov mbiaauc sen naaic, gaax, zorqv songx ndoih caux jienv wuov yienh si caux jienv jiex. Nyanc liuz dangh hopv i zaanv daaih buo yorc liuz, kuh yiem caux mbuo nyanc hnaangx oc. Mbuo muoz-doic ziex dauh caux mbuo nyanc lungh muonz hnaangx oc. Caux mbuo nyanc lungh muonz hnaangx mangc gaax hnangv haaix nor. Nyanc yaac maiv hnyouv mbiaauc sen hnangv. Duqv mbiaauc sen nyanc liuz caux dopc. Mv zoux maiv aax torng nor wuov. Tongc hau kuv nyei, maiv baeng tongc, maiv tongc hau orqc, mv duqv zuangx deix tongc hau. Cunv gaengh cuotv, cuotv nyei lorqc faix haic. Faix gaengh benx nyanc. O, laengz zingh mbuo mangc oc.